Lu pada bangun kagak mau sekolah noh? Masa Allah udah pada sekolah, lu buruan bangun, ono udah kesiangan, lu pada lu ntar aja marah-marah, giliran marah-marah, lu kesiangan aja nyalu lu ngomelin. Begitu lu mah kerjaan lu tuh pada kagak mau bangun sekali jadi orang ya. Anak perawan sekarang mah bener-bener ya, segala pakaian sekolahnya ogah banget ya urusin. Ini udah jam berapa noh? Jam 5:30 belum pada bangun, bener-bener udah punya anak jam segini belum pada bangun. Udah pada bangun lu, noh. Mau sekolah kagak lu, mau pada sekolah kagak lu? Mau jadi apa emang kalau mau sekolah? Bajunya lu yang ngerapiin. Apa-apa lu nyalu yang ngerapiin, lu mah enak banget jadi anak perawan. Jam segini belum bangun, 5:30 belum bangun, ntar aja kesel kalau udah kesiangan aja. Nyalu dimarah-marahin, Jakarta kagak bangunin. Padahal mah emang nyalu capek banget, kegeruan aja dari tadi. Udah pada bangun noh. Jam berapa? Udah 5:30 noh. Lu pada sekolah apa kagak lu? Bener-bener punya anak, kagak mau pada bangun sekali. Segala pakaian gua yang ngurusin dari pagi gua bebenah ini. Anak perawan sekarang mah bener-bener udah pada bentak-bentak banget. Kayak gini belum pada bangun, udah pada berjengkang aja. Udah pada bangun lu pada sholat subuh, noh, sholat subuh udah. Masa Allah mau pada sekolah apa kagak lu? Pada siram-siram kayak kobokan lu. Lu pada bangun kagak mau sekolah noh? Masa Allah udah pada sekolah, lu buruan bangun, ono udah kesiangan, lu pada lu ntar aja marah-marah, giliran marah-marah, lu kesiangan aja nyalu lu ngomelin. Begitu lu mah kerjaan lu tuh pada kagak mau bangun sekali jadi orang ya. Bangun, lu bangun, udah subuh noh. Lu bangun kagak? Lu pada bangun kagak? Masa lu gua sablak-sablakin pakai kobokan lu? Kagak mau pada bangun lu, udah subuh noh. Subuh udah lewat noh, keburu matahari nongol. Kagak mau bangun ya anak perawan, bener-bener dah. Bener-bener ampun dah gua mah dah punya anak perawan pada malas-malas banget. Sekolah nyanya semuanya yang ngurusin, apa-apa nyanya yang ngurusin. Cuma enak banget, tahu-tahu udah pada rapi semuanya. Sarapan gua udah bangun dari subuh gua. Semua Pak RT baik hati, tetapi ternyata jahatnya melebihi serigala berbulu domba. Hanya aku karena dosa dimusuhi ku penjara. Tabur lagi, Tabur lagi. Yang punya Bang Anton mana? Tabur lagi. Pak RT, ayo. RT apa sih? Amir, Amir. Halo, Bang. Bang Amir, Bang Amir. Alright, ready. Asik. Coba, Bang Anton, Bang Curang sama Yuli ya. Pokoknya mah baik-baik aja. Kalau belum sembarangan sama bini, biar baik sama bini tuh. Segodang-godangnya seorang pembunuh masih muda rasa iba terhadap bangsanya. Tetapi mengapa kawanku sayang malah meninggalkan jantungku habis-habisan. Engkaulah gambaran wanita Andainya aku tak ingat dosa dirimu sudah ku penjarakan. Mana Bang Anton tanggung jawabnya? Kasih. Coba tuangin dompet cepetan. Coba. Pak RT mana Berti? Goyangin nyanyi, Bang Antonnya goyangin nyanyi. Siapa tahu kalau digoyangin nyanyi bisa keluar duitnya ya. Coba, ayo. Asik ini. Sayang malah ya lo ya. Jangan sayang sama bunda, jangan sayang ya. Gua setia ya sayang ya. Menikam jantungku habis-habisan. Engkaulah gambaran lelaki tiara. Andainya aku tak ingat dosa dirimu sudah kupenjara. Masih di terus. Gua tiduran aja daripada stres. Asik gua bangunan. Abang, abang udah apa bang? Ya Allah, kita tangan ini abang. Bang, kelamaan bang tidurnya bang. Sekejam-kejamnya seorang pemburu masih punya rasa iba terhadap mangsanya. Alhamdulillah, makasih ya Nyai ya. Tetapi mengapa kawanku sayang malah menikam jantungku habis-habisan. Gambaran lelaki. Kenapa banci? Aku tak ingat dosa diriku sudah kupenjarakan. Lanjut, lanjut. Bonus. Berbuat salah. Aduh, dengan dua cinta. Mama, tiduran. Baiklah, tetapi mengapa jahatnya melebihi segala dunia? Hanya aku punya suami suka berbohong, kita telan aja. Iya Mak, emang lelaki mah begitu kadang-kadang. Baik di mulut doang. Gara-gara mulut ini kerjaannya. Hidup banget di kayak ini. Kita diboleh-bolehin cari Puspa kalau siang sore-sore. Makanya cuma ayam. Kita kepulosan. Uduk subuh baru bangun. Jalan ibadah laki yang pergi kemana tahu. Bagaimana sih lo rumah tangga pada dibuat mainan melulu? Giliran laki lagi senang lo tungguin, giliran laki susah lo cariin laki-laki lain begitu. Orang mah jangan begitu, rumah tangga mah kudu lo tungguin aja, susah senang bersama begitu. Lo kan gitu kadang-kadang, laki udah kagak kuat nyari, lo tinggal lo cari yang lain, lo cari yang lebih kaya begitu. Yeh, kadang-kadang lu bini lagi sakit-sakit, lagi bengek tuh bini lu ngok-ngokan, lu cari perempuan lain, bini lu belum mati juga lu udah kawin lagi. Orang sih begitu, orang mah jangan begitu. Susah senang bersama sama bini, sama laki begitu, tungguin aja. Ntar juga ada wayanya mah, namanya orang hidup mah. Wayanya susah ya susah, wayanya kaya ya kaya, begitu. Jangan lu begitu jadi orang. Bagaimana emang lu modelnya begitu jadi orang? Susah senang bersama neng, susah senang bersama tong sama laki sama bini begitu. Yang lagi senangnya doang orang lu tungguin, lu intilin tuh laki, lu intilin tuh bini lagi cakep doang lu tungguin, lu jongkotin tuh bini kagak boleh keluar-luar begitu. Giliran udah pada petot aja tuh bini lu tinggal begitu, lu kawin lagi, bini sakit-sakitan lu kawin lagi. Pantes juga enggak lu jadi laki begitu. Lu kadang-kadang begitu jadi bini, laki udah kagak mampu nyari, lu nyari lagi yang lebih kaya dari dia, lu tinggalin tuh laki lu ayab-ayaban carian laki-laki lain. Orang sih begitu. Mau jadi apa emang rumah tangga lu begitu dibuat mainan? Jangan dibuat mainan rumah tangga mah. Takkan pamali. Lu kan bahan punya anak, lu bahannya punya mantu, anak lu digituin mau sama mantu lu? Kagak mau kan? Iya makanya lu jangan suka mainin rumah tangga. Berumah tangga itu kudu akur, susah senang bersama. Jangan lu udah susah laki lu, lu tinggal. Udah pada penyakitan bini lu, lu tinggal. Lu kawin lagi begitu jadi laki, kagak tanggung jawab sekali. Lu jadi bini lagi begitu. Dia laki udah pada susah gitu, lu udah tinggal, nyari lagi yang lebih kaya. Mau jadi apa lu begitu hidup lu? Kalau semanggah amat hidup lu pada begitu modelnya. Kagak boleh lu pamali begitu. Ya.